Good morning. Nagmayat nga tada ito'y ibanghelyo tayo no literal nga masungbatan. Di ko nanak amin nga agdawat maikan. Wow. Amin ko mga dawatan tayo ka mapatgan. Apaya nga tangahaan. Nagmayat ko man o kuna tayo ka. Apo ikatum amin ti sakit ti pamilya. Wish! Kunana ka, wow, awanan ti high blood, awanan ti diabetic, awanan ti agbisin, awanan ti na-stroke, awanan ti, inya pa ti saksakit tayo, awanan ti tulang, awanan ti, kunana tayo kung awanan ti agbisin apo, bish, awang kuman, awang magtrabaho na, nibagatay ko mga, hindi ay, apo, paggraduaram amin nga anak ni makarwarda ko maamin ti board exam ta. Very good. Datan. Agtrabaho ko maamin nga anak ko. Nagmayat ko man yaday tay. Amin nga dawatem ka addan. Kada ko mabaro nga lugang ko apo libag. Nagmayat. Da ko madakkel nga balay mi libag. Mayat ano kas ti dawat. Kunod na nagkararag kada kayo. Ke medyo madije biyag na kati kararag na di pa lamatay aming nga chismosa nakaramang kadyawa na dapay kad nabate no aming ko mga dawatin tayo kay baganak di pa ila agkabit inangalat di makas jadi tigay pagsasao tayo nga dati adda gamit mo di pa ila agkabit inangalat ti tabo mi ko nam ko mag amumlatan no sinno agtatakawon ni tabon agkabi won kala kadje ko man yan dati dawatan tayo ko umiso ha mga maibagay ang aminan ke literal na tama nga ited na tadamo madina nagsiaten no ited na amin awanen dapay agkararag awanen dito ibanghelyo tayo nagmayat dito bagana uray ti umuna nga maibasa ni Abraham makinulit na ti Sodoma ken Gomora nagbasol da to inyo ti basol da umuna pride natangsid da uncharitable kunana anya ti handa nga amuti agayat handa mo ti mga asi ken homosexuality dagitay homosexual dagitay kay iso ti kunana mailunod da ito nga ili marsuod da ito nga ili do sa to kunana kanapan ni Abraham kinulit-kulit na ni Apo Diyos nganya ti kunana apo no adda 50 nga katao nga nalintag do saem kadit entero nga ili kuna ni Apo haan gapot adda haan nga mabaling nga madusa dagiti nalintag kitaan nyo haan nga mabaling nga madusa dagiti nalintag haan nga mabaling nga iraman nga madusa dagiti nalintag iso nga nasaya at latamot kasla ko madimay sa pamilya ka apo dayjay may sa nga pamilya nagdakes da awan nalintag nga may sa adda nagsiya at adda mangisalakan niya hindi ko na naupat apulo kat lima ti adda nga mabirokam ijay ito nga ilid do saem haan kano nga limlima danyo ti kay managayat ni Apo Diyos niya mano gasot dayjay adajay ili wano mano ribo no adda makita na nga nalintag nga lima haang mo nga do saen iso nga nagsaya at nadakabalay mo nga nalintag adda bakit mo nga nalintag adda lakay mo nga nalintag adda anak mo nga nalintag ngay gaha nga madusa day tangatan mairaman day tanga pamilya day jati panang kulit ni Abraham di kararag na nga day tay haan na nga sinardayan day jati kuna na nga pray unceasingly kuna na day jay niya awan sarday na panagkararag dahil jati kapintasan nga mensahe na dati umuna maibasa ni Abraham kinulit na ni Apo Diyos kinasarita na impakaasi na dagiti nalilintag nga tattao ito'y mo't ibanghelyo tayo surwan da kami man nga agkararag kuna na iso di walwalwon tayo nga amami nga dat sa tilangit no kitaan tayo jimining na daytoy amami kompleto nga kararag daytoy adda dagiti ramen na daytoy amami nga nakumpleton ti panagkararag
Tada tayo gamin, agkararag tayo, ada pa'y nagkunakan niya, apo na umak agkararagan, apaya, di na matpatpat ganti kararag ko, anya nga minti kararag mo. Daw-dawatek nga, agbalbaliw nila kay ko, daw-dawatek nga, numam ay tibiyag mi, dahil laeng ti kararag mo, huwag nga rod, apo, madi ang amin. Mauma ka nga agkararag, no tila amom nga kararag ka dawat. Datayo magamin ka kung natayo ka, ikararagan nakman apo, apaya, wun, tabarbari makarwar di anak, very good. Ta idi nakarwar, umay kanto apo, parchek to di baboy mi, mga kararagan. Di kararag na idi dumaw dawat, ti kararag ka, idi nakarwar di anak na ka. Ag Thanksgiving tayo, napan di officer, Thanksgiving, kas labali awan muten, kas lapagyaman, ni kamuti 50, Thanksgiving, Father, ngam di kararag nga, agyaman kami apo, idaydayaw da ka, iti awan muten, nagbaling mga baboy, di kararag idin, tano daduma gamin, maumatay nga agkararag, tati mo ila amutay nga kararag, no daduma, mga amin ki di dahi mo ila dumaw dawat, kanuhaan nga itad ni Apo Diyos, mauma dayari na. Anya gamin dagiti ramon ti kararag. Umuna ko na dayari adoration panagdaydayaw. Acts ko na gamin dayari Acts ACTS adoration. Kita inyo no may ti agdaydayaw ti nasantuan a sakramento da kayo nga lektor ako lahit amin adda inya obligasyon tayo ti umay agdaydayaw taltallo ti umay. Adoration kayat na nga sa awan panangitid mo ti respetom ayat mo ken ni Apo Dios nga uray haang kadumaw dawat daydayawom ti Dios nga naindaklan nga iso ti Almighty iso ti Dios ti amin. Kano imay ta ito yung ka, nagkorno ka, nagparintuman ka, apo, pakawanan, o muna magaming ka pakawanan, apo, dawaten mi ti pamindisyon mo, ilisin na kang tipigad, apo, sapay kumata mapatganan, ngamno di pa nagdaydayaw nga aspeto ti kararag. Mapukpukaw. Daydaya ay amay ka agkararag, ti intention mo lang ka, inak agdaydayaw, apaya ay ayatek ni Apo Diyos, respeto ni Apo Diyos, naunag ti relasyon ko kayong kuana, adoration, no daduma ka awan. Isungahang ka maumaan, no dayje ti kararag mo. Maikadwa, kontrisyon. Pakawanam ti basol may akasmat, naglakat ti umay agparintumang ditoy, nga ibaga tayo, napangka nagkonpesar. Kini Apo Padi, Apo pakawanan na, dahito ti basol ko, pakawanan dagiti naglabsingak, very good. Nagparinto man ka, kung tayo, DJ agkonpesarak, basol ko, very good. Ni Apo Diyos si sasagana ang mamakawan, ti saludsod, no pinakawan na ka, kabailam ka di, ti mamakawan. Dawat tay nga dawat ti pamakawan when it comes to forgiveness nga datayo mo ti mangted ti when it comes to nyanaganan forgiveness datayo mo ti mangted ti pamakawan apay nga nagrigat pakawanem ti basol may akasmet kanuham mo nga pakawanan di awan. Amuyo kakabsat, mas liberating di jay sikat ti mamakawan kaysa di jay sikat ti dumawat ti pamakawan kini Apo Diyos. Mas mawaya-wayaan ka no sikat ti mangted ti pamakawan kini kabsat mga uray ulit-ulitin na nga basolin Kada tayo ninto pay Apo Diyos kakas jeto pay kanya tayo the same sin ulit-ulitin tayo mat ngam ni Apo Diyos ar-arakupan na tayo lata. Mas mawaya-wayaan tayo, no di puso tayo, pakawanem ni kabsat mo kaysa di sika dumawat ti pamakawan kini Apo Diyos. Mas malukatan, mas maagasan ka. Isugarod nga dagiti saksakit tayo no daduma ka, haamagkat nga gapot na nakabasol tayo no daduma.
Hamagkat nga dijay gaputa narugit laon ni biyag tayo ka apo dos-dos sa anak ni Apo Dios haan ti pang dos-dos sa anak king kanudad duma wenno hampay ka nga ni Apo Dios ti mangdosa king kaasikape ka mangdos-dos sa bagbagim apaya haam mo kabailan nga pakawanan talaga nga nakamaldit day tagura haam mo kayat nga ibatan. Isu nga kunana daytoy pakawanan na kami akasmet contrition day jay pamakawan. Kano hantay nga ibatan, hantay kabailan ti mamakawan, mauma tayo ang agkararag. Ni Apo Diyos, ammom nga managayat, ammom nga mamakawan a Diyos, manangasi a Diyos, ti saludsod si ka. Kabailam nga pakawanan ni kabsat mo. Uri ulit-ulitin na ka nga utangan. Hindi mo lagamin agbaybay. Makaparwarti sa ara mo nga talaga mo. At ulit-ulitin na ka nga luklukon. Kabailam nga pakawan. Ni kaharit nga rod ni Apo Isos. Ay di tuladan tayo nga rod ni Apo Isos. Ay ti kunana idi agrigrigaten. Ama pakawanam ida. Tadi daam mo ti. Anya ti sumaruno, Thanksgiving pa nagyaman. Dumawat tayo kunana ditoy, jay amami, it them kadakam, ti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Wen ni Apo Dios na abunaw. Haan natay nga baybayan ko na nangarod ka numang si ka nga ama nagdakis ka pa'y apa ikam ti manggagaman o dumawat ti itlog ti grasya ni Apo Dios no maipanggap ti makan kanya tayo awammet ate agkukutungan ti bisin na kada tayo awammet ten ate hanga makapagna nga si bibisin kanya tayo kinagpayso na ka hangka nga makapagna gaputa na palalwang ti taba hanga diya nga makapagna gaputa mabising ka na palalwang ki di no daduma ka nagsobrahan nga nagkurang iso nga agsakit ka antay nga nagsakit ka pugbisin nagsakit ka ta napalalwam ngasam ta adalitsyon da nay mayamot buggoong kin kamates apo sila suna ilabay mo tapno hanga madlaw gaburamtiin na po ngam ginagyan di unag na apo kunwari na po ngam ginagyan di unag ko dati agpapagurgur nga ito nagimas nga, Diyos ka, ito na kuha, arkok siya ako, namdumanan. Abunaw ti pa nagbindisyon ni Apo Diyos kanya tayo ti grasya. Uray na niya kung kuna tayo awan ti matay ti bisin. Kadagiti other countries mga taad da, ngam dati nga Pilipino, ay da tayo, awamot. Anya nakababain nga kunada, nakababain ta na tayo katibisin, wano nakababain ta sobra ti kaan. Natay kagapo busog uno na natay kagapo rawot at siyempre daya nga nagadujikin naman nga nakababain no matay ka bisin sadot kamet di ka magtrabaho no natay ka kinarawot uric high blood kanya pa dagay tay sakit dagay tay narawot overbusog mabigat ang kagabimsog ang jakam mo daytan katindi salsalod-sudan ni ditoy adda parabor ni Apo Dios nga makan kanya tayo kas ano tayo nga agyamyaman kas ano ti panagyaman mo kadagiti parabor kem isugod nga ti Thanksgiving kunana day jay kas ano ti panagyaman mo iti inaldaw-aldaw nala nasayat mo't at adamot di pong torom tayo no daduma adamo mangted ti saba no agdaton kayo mo't akaday tayo mo't medyo anya na ganan day tayo mo't medyo agpaot basit no idaton nyo kadandaning umisitan inton bigat hami mo maibos kas labasol minto mo't day tayo talaga nga last minute mo't darsam nga idaton kaning umisitan thank you mo't at mabalin nga kanunan ngam no apagdanon na di kusina kang umisit to mo't di sa bayo ka mayaklat tamot at ang kamakam yun no inyoray yung hala abang problema magkiding adulat tamot day tinaparabor Niti pagyaman ti api, pagyaman ka dagiti ko na parabor ni Apo Dios. Maikapat anya ti ramon ti bay panagkararag, panagdaydayaw, panakapakawan ti basol, supplication, panangdawat, anda tayo kanalaing tay ditoy. Panangiliklik na kada tayo ti amin nga pagdaksan no agbiyahe tay kuma adu dagiti tay apoy kararagan na kami ta ag-flight kami supplication ikam tinasaya at nga panagdalyasat. Supplication, ilisi na kami ti amin nga pagdaksan. Ilisi na kami kadagiti anyaman nga nakaro nga disgrasya at agbiyahe kami. Ilisi na kami ti amin nga didigra.
nagadun ati didigra nga ingkarkararagan tayo. Ilisi na kami ti daytoy supplication. Iso nga ti panagkararag tayo kakabsa. Haantay nga mauma no ti kararag tayo ka adda diya panagdaydayaw. Panagyaman ka dagiti grasya, panangdawat ti grasya, panangiliklik. Mauma tayo nga agkararag. No, tilaan mo tayo nga kararag agdawat. Agdawdawat. Kagaputa da ito tinsuro na nga kararag kada tayo kakabsat. Gaputa imbaga ni Apo Jesus kada tayo. No panunutom ti agmalem. Awan ti time nga hanggang agkararag. Apagriing mo ti bigat. Agdaydayaw ka, agyaman na ka po. Daydayawang ka, ayatan ka. Si bibiyagak nila. Kita umatan ni bakit mo no si bibiyag pa. Hindi, nataysan, tiloko. Kung nang bailakin lakay mo mata mamartag. Gaputan nag-apa kay dirabi ka. Di pa yung lamang. Nailawan mo yung kararag ta pinagustuhan na ka. Awanan. Agdaydayaw. Inton mangrugi ka nga mangan. Agyamang kami dato'y parabor. Bendisyonam, agyamang kami ti parabor. Mangrugi ka nga agtrabaho, iliklik na kami ti nakaro nga disgrasya, ikan na kam ti pigsa. Minakitam ti kumarim mo no kumpadrim nga nang loko kanyam, nagburek di daram, apo pakawanan na kami. No kita di agmalem nga panagbiag tayo kasi kakararag tayo kuma. Iso da ito ibagbaga na pray unceasingly, agkararag kayo nga awan sarday na. Kasla inaramid ni Abraham na inya di kayat tayo nga ikararagan, ulit-ulitin tayo, kulitin tayo. Kasla di mapan agtok-tok nga kunana ti adda bisitan na pan umutang ti pandisal, aggayem kayo, nakalaken ti ridaw, kasla magkada kayo ang umay umutang ti rabi ko. Ay limnag ti initen, diyan ka mangbangtan, inton bigaten. Malas ko na yun ang kasjay. Kadi dyan mo ta na kaiddadan. Ngam gapot akulitem. Gapot hangkang agsarday. Ay kagpapanag ka mga agtok-tok-tokon. Ikan nakalatan. Kalakas jay ko ma. Nga day tay ibagbaga na mo ila kada tayo. Adda mo ila ang bunga. Day na ingat nga panagkarkararag. Adda mo ila ang bunga. Tinapingat na impapuswan. Ti panangkulit kini Apo Diyos. Reng-rengem nga rod kunada isugarod nga adda dati istorya adda nga tunggal kanu agkararag ka adda bel mo di langit ting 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 kunada tunggal agkararag ka ting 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 hamu pagsardengan agpapanag ta kita ano dinhi Apo Dios ta itednan mauman di nga mapuyatan ni San Pedro na ited mo man laengen kunana agi dinagmayat kanayunan yon ata ited na ngam dati ti ibagbaga na kakabsat ti relasyon tayo kini Apo Dios. Ti give and take nga relationship tayo kini Apo Dios iso daytoy dadtoy iso nga di puso tayo kan kanayon kumaasi kakararag kanayon nga agyamyaman kanayon nga dumawdawat ti bendisyon ken grasya na kanayon nga agdaydayaw no kitaan tayo nga rod ti 20 anya naganan malaksid no maturog tayo ka ti aldaw ti panagbiag tayo ka no kitaan tayo di biag tayo ka si kakararag